Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче тӗп хулари 59 шкулта юлашки шӑнкӑрав янӑрать. Ҫак кунах аслӑ класра вӗренекенсен экзаменсем пуҫланаҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарта 11-мӗш класра вӗренекен 2000 ытла, 9-мӗш класа ҫӳрекен 5000 яхӑн ача хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслет. Экзамен тытмалли 10 вырӑн хатӗрленӗ. Ҫу уйӑхӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ӑшӑтса яриччен шыва кӗмелли вырӑнсене хатӗрлемелле. Атӑл ҫыранӗсӗр пуҫне хулара тата 9 кӳлӗ пур. Анчах вӗсем чӑмпӑлтатмалли вырӑнсем мар. Ҫыран хӗррисенче шыва кӗме юрамасть текен паллӑсем вырнаҫтарнӑ. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн ҫимӗҫӗ те курӑнать. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан, пӗлтӗр кӳлӗсенче путакансен хисепӗ 8 хут чакнӑ. Шупашкарти шыва кӗме юрӑхлӑ вырӑнсем тӗп, Афанасьев, Ҫӗнӗ Сала, Йӑлӑмри сулахай ҫыранри хӑйӑрлӑхсем. Вӗсене ҫӳп-ҫапран тасатса пӗтернӗ. 25 тонна хӑрӑк турат илсе тухнӑ. Каяш пӑрахма контейнерсем, ҫӑвӑнмалли кабинӑсем, ӗҫмелли шыв пӗрхӗнчӗкӗсем вырнаҫтарнӑ. Волейбол вылямалли лапама 40 тонна хӑйӑр кӳрсе килнӗ. Ку эрнере ҫыран хӗррипе хӑйӑр тӑкса тикӗслесе пӗтермеллине палӑртрӗҫ канашлура. Ҫыран хӗрринче шыв тата сывлӑш температурине кӑтартакан таблосем пулмалла. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те шута илнӗ. Сӑнав хатӗрӗсем талӑкӗпех ӗҫлемелле. 24 ҫын путакана ҫӑлассипе пӗлӳ илнӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков Атӑлта чӑмпӑлтатакансене куҫран вӗҫертмелле маррине асӑрхаттарчӗ. Пӗлтӗр ҫӑлавҫӑсем 20 ҫынна хӑтарнӑ. Вӗсенчен 16-шӗ шкул ачи. Ҫавна май хула ертӳлӗхӗ паян шкулсенче калаҫусем ирттермеллине хытарсах каларӗ. Шупашкарта хӑтлӑ хула хатӗрлесси федераци программипе ӗҫлеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн 5 вырӑна илемлетмелле. Ӑҫта юсав ирттермеллине Шупашкарта пурӑнакансем уҫӑ хула порталта палӑртнӑ. Афанасьев пляжӗ, Христос ҫуралнӑ ячӗллӗ чиркӳ тавра, Дорисс парк, Мускав районӗнчи ҫыран хӗрри кӑҫал йӗркене кӗмелле. Ҫаксене пурнӑҫлама хыснара 170 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Хула кунӗ тӗлне пур ӗҫе те вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.